Ale pięknie! Korzystając z tego, że pogoda jest cudowna i że przypadkowo zupełnie znalazłem się w stolicy Śląska i nie są to Katowice i że jest w bezpośrednim moim sąsiedztwie specjalistka do spraw wrocławskich. Tak. Pokażemy Wam dzisiaj 4 najstarszy budynek, najstarszy kościół, najstarszy Park? most i najstarszy park. Już! Tam przed nami znajduje się rzekomo najbardziej zakorkowana ulica we Wrocławiu. Zwycięska. Przy okazji, jak ostatnio byłem we Wrocławiu, to jeden, a może nawet więcej niż jeden z widzów bardzo się obruszyli, że użyłem niemieckiej nazwy Breslau zamiast Piastowski, Staropolski, Wrocław. Będąc osobą bardzo złośliwą i niedobrą, powiem parę razy Breslau. Breslau, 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 Breslau. Breslau. Dzięki temu mogę tak. Ledwo wysiedliśmy z auta i już znajduję na terenie Wrocławia bardzo ciekawe artefakty. Kostka ze sracza. Nad Odrą, proszę Państwa. Tam wielkie miasto. Tam nic. Tam fajna chałupka jakaś od zoo. Tu proszę wlepy. Czystość wody oceniam na... nie piłbym jej. Wiesz, Taki szary. Z takimi oknami. Zasłania fajny widok tylko niepotrzebnie. No, to jest chyba... Nie wiem, czy to nie jest wydział matematyczny. Wyburzyć to. O. Chodź do zoo i w ogóle... Tu polecam wchodzić do zoo, są małe kolejki, nie stoi się... Bardzo ładna, stara chałupka. Kosiło balo. A, teraz ci... O! Tu odpływają w rejs. Nara. A to ja tędy, bo ja byłem w zoo kilka razy, ale tędy nigdy nie właziłem tu tą stroną. Tu nie ma kolejek. Ale ładnie. Matko Boska. Wow! Ale fajny most. Ale ten most, co go chcieliśmy pokazać, to nie jest taki ładny jak ten. Jakbym miał taki most u siebie, Nie, tam jeszcze. to bym po nim łaził tam i nazad, tam i nazad, tam i nazad. A jest to most, uwaga, zwierzyniecki. Włazimy do parku Szytnickiego. No, z tego co udało się wyczytać z Wikipedii, to chyba najstarszego parku we Wrocławiu, na pewno jednego z największych, bo tu, proszę Państwa, przeszło 100 hektarów parku. Wow! I baba pokazuje palcem, nie, ona rzuca oszczepem tam, by rzuciła w auto na ulicy. Proszę, to jest polująca Diana. A powiem ciekawostkę, że jakbyśmy się cofnęli trochę dużo, to byśmy nie byli we Wrocławiu, tylko skąd nazwa Park Szytnicki, bo była to wieś Szczytniki, włączona do Wrocławia dopiero 1868. No i w 1783 komendant garnizonu wrocławskiego Fryderyk Ludwik Friedrich Ludwig von Friedrich Ludwig von Hohenlohe-Ingelfingen. W 1783 założył tutaj jeden z pierwszych w Europie takich wielkich ogrodów na styl angielski. Dzięki panie Fryderyku, bardzo fajny. A przed nami piękne kwiecie i hala kiedyś ludowa, nie? Ale ona wielka. Wow! Jak pod filmem będzie 1500 łapek w górę, to wdrapuję się na samą górę i... pierw dajcie, to zobaczycie. Chciałem dzisiaj na tym materiale zamoczyć, żeby był atrakcyjniejszy, ale niestety, jak widzicie, fontanna jest sucha. Ale nie martwcie się, nie wszystko stracone. Jeszcze zamoczymy. Trzeba przyznać, że pan Fryderyk założył bardzo piękny park. Oczywiście nie jest to park Kachla w Bytomiu, ani park Mickiewicza, ani Aleja Marka, ani oczywiście nie jest też to park Śląski. Nie no, bardzo ładnie i pachnie tak, coś tak wonio.
naszym oczom się ukazuje kościółek drewniany, podobny bardzo do nieistniejącego niestety w Bytomiu i też w parku się znajdował kościółka świętego Wawrzyńca. Kościół świętego Jana Nepomucena. Ale tak wyglądał kiedyś, tak wygląda dziś, czyli nic się nie zmienił. Ciekawostka jest taka, że został ten kościółek zbudowany na Górnym Śląsku, w Starym Koźlu i ponoć konsekrowany był już 1499. Ale kościółek ten został zbudowany w Starym Koźlu i go składali. Potem go przenieśli do Kędzierzyna i w końcu w 1913 na jakąś wystawę do Wrocławia i stoi tu sobie do dziś. Można w tym zabytkowym, pięknym parku pokarmić również zabytkowe kaczki. Proszę, kaczomat i kręca i nic nie wylatuje. Bardzo mi przykro, kaczki, dziś nie zjecie. Uwaga, teraz przejdę przez ten piękny, zabytkowy most. Idę. Brawo. Ty, ale dziwny karp. Jej to nie wadzi. Mają we Wrocławiu słodkie, małe autobusiczki. O, no. Ale za to, proszę jaki. Jakby ktoś chciał tanio zatankować na stacji Omega przy KFC i bardzo dziwnym kościele za 5,59. Wow! Dziś, co prawda, nie środa, ale można se polizać. Tu na temat tej kładki i rozciągającego się tu widoku można powiedzieć niewiele, ale bardzo tu ładnie. Tu jak ładnie, jak zakwitło. Tak, no, można powiedzieć ekskluzywnie. Biblioteka miejska. Ach, gdybym tylko umiał czytać. A tu kamienica kontrowersyjna. Kontrowersje a propos tej czarnej czapy. Czytałem, że ludziom się nie podoba. A ja wam powiem, że... ja nie wiem. Ledwo się tu pojawiłem, już proszę, ku uczczeniu mnie Nicolas Business Center. Naprawdę to nie trzeba było. Przy ulicy Białoskórniczej jedna, może nie najstarsza, ale jedna z najstarszych kamienic w mieście, konkretnie to ta z roku 1712, czyli ile? 313 lat. I oczywiście nawet to nie uchroniło jej od pobazgrania od debili. No szkoda, ale bardzo piękna. A tu ciekawostka, nie każdy o tym wie, że słynna lub słynny polityk, no zależy jak na to patrzeć, ma swoją ulicę. Proszę, Wawel, kwitnąco o tej porze roku. Most piaskowy, proszę Państwa. Najstarszy żelazny most Wrocławia. 1861. W miejsce oczywiście wcześniejszego drewnianego średniowiecznego. I ciekawostka, Niemcy go sobie zaminowali, żeby Rusy po nim nie przyjechali, a Rusy ściepli bomby i go wysadzili. Ale i tak go jeszcze odbudowali. Ma taką zaletę, że jest czerwony, a jak czerwone to wiadomo, że szybsze. A tak by mogła wyglądać hala targowa w Chorzowie. Ale wiadomo jak wygląda.
A tu taka mała ciekawostka, znana też z Górnego Śląska. O, czemu tu jest taka strzałka? I czasem były też napisy LSR, tak, LSR, czyli Luftschutzraum, bo w piwnicach były jednocześnie schrony. I jak był nalot, to ludzie włazili i się kryli. Na pewno we Wrocławiu się przydało w 1945 roku. Hasie, szkło i byle co. Na takiej hali, proszę Państwa, możecie kupić wszystko. Ale tu się mieszają zapachy wszelakie. Przy kościele grekokatolickim, to nie jest górnośląsko-fana i na opak wbrew pozorom, mamy coś takiego. Dom Panien Trzebnickich. No i tu niepozorny, przylepiony do takiego starego bloku, resztka domu ze 1208 roku. Czyli ile? Teraz szybka matematyka. 17. 817 lat. Dlatego dom Panien Trzebnickich, bo tam sobie pomieszkiwały aż do 1810, kiedy skasowane w Prusach były zakony, cysterki Szczebnicy. I dzisiaj już nie ma cysterek Szczebnicy. Dużo fragmentów tej oryginalnej budowli się zachowało. I mamy w środku jakieś te wszystkie raje, komety i Polonie. Siedziba Galerii Fotografii, słynnej Fotomedium Art, obecnej Galerii Fotogen, należącej do Ośrodka Kultury i Sztuki we Wrocławiu. Proszę, tu można dotknąć. 1208. To byli czasy. No pewnie to akurat nie jest z tego roku, ale... A we Wrocławiu na ławeczkach, proszę, zakochana i tu, o, zakochany. Tu, tak, ach, to jest Kraków. Zmienił się, jakiś tak wyładniał. My idziemy tam. Może ktoś z Was tu przypił kłódkę i teraz może stwierdzić, czy jeszcze są, proszę, Gosia i Sebastian, może to Wy, a może Ania i Darek, 30 lat, Paweł i Mariola, a może Monika i coś tam. Tak się pewnie wszyscy już rozeszli. Na tym moście one wisiały i kazali je zdjąć, tak? Bo most się zawalał pod ciężarem miłości. Kirche zu betonen, einschließlich gekrönter Häupter. Die heutige Brücke wurde ein... Matko Boska, ludzie, Niemcy. I, proszę Państwa, najstarsza świątynia we Wrocławiu. Niestety to nie ta. Kościół świętego Idziego, późnoromański, datowany 1220. Szybka matematyka. 805 lat. Bardzo stary, bardzo ładny. I tu, ale to już tu historia była na materiale o Wrocławiu rok temu. Słynna kluska na słynnej bramie kluskowej. Tu rodzi się, moi drodzy, pewne pytanie. Skoro tu jest brama kluskowa i na niej jest kluska i jest to rzekomo średniowiecznie stara brama i średniowiecznie stara historia, a kartofle w Europie pojawiły się w roku 1525, to z czego wtedy były te kluski? A proszę, most piaskowy był wymieniony już w 1154. A jak żeśmy są na nim na ZOT, to jeszcze jest taka ciekawostka, że jako, że tu jest most piaskowy, to gdzieś tutaj była brama piaskowa. I odległość od bramy piaskowej do Psiego Pola wynosiła dokładnie mniej więcej 6700 metrów i tak powstała jednostka, jaką była Mila Wrocławska. I od 1630 roku ta jednostka miary była obowiązująca i znana na całym Śląsku. O, to się Wam przyda do teleturnieju. Na przykład zapytają się Was, jak daleko jest skądś tam dokąd, a Wy powiecie, no Mila Wrocławska. A oni Wam powiedzą, co? Dla hejterów betonozy mam dobre info. We Wrocławiu będzie jeszcze więcej zieleni na rynku. No, chyba że na wizualizacji się skończy. Na spuentowanie tego wspaniałego materiału chcę się tylko pożalić. Rozwaliłem buty
Także lepiej niech się ten film obejrzy na 1 000 000 wyświetleń, bo nie będę miał w czym chodzić. Kończę tą wrocławską przygodę gargantuicznym Pikachu. Mam nadzieję, podobało Wam się. Zostawcie łapkę w górę i jak mi zarobicie na nowe buty, to będzie więcej. Nara. Nara.